Sampai kini sudah yo hari raya dek si ai kini lamaran doyo. Mungkinlah di hari raya denyo haji barate kadang laki tunai ko. Kalau indak jua si ai dewa bini malah ko uye mama buayo. Nilai begitulah denyo bana oi nala sini rekan gitu. Itu iyo lahin bawan lah dari tukang tanda curito. Sebagai intermezzo iyo kini kadihibur iyo kamanon kadibao lekaran la si pinonton la orang minang kasamonyo yo irama de namano namu atakalia inci emato sana di dalam hati pasaju akiro-kiro pasanang hati dikiro-kiro ladi ayo sanse namoju dulanya nene tapi di kami balain caronyo sigala buah ore basawa pucul manjulai kan laman di kandu warna kandiran tauladil ayun santai Allah timbo dan timbo semua dirawa sakit lah tangan ibu enyo bo basilawa tulang busana ela samulu tu ida dudu abaselo sigala bu abatang sigala bu ure basawa ai poju amanjula la de gato kala ka uye kando asisi ai pilo jadi marapulai berala kulamu latia ame la mentasu aso kamu ina mama ina tapi kabala di senggol oto baca indah matamu indah nene tapi kabal tatangku jo jando ore basawa puju amajulai kan laman di kandu wanata gandiran to jadul sokir baja adari candu ada kalabu ataro anti dibiaro saja itu lah ditampu angu ko uye oe babini de tabina alun mama cubo idu ala ditampu ango sana emati jo kayu alun ditu sigalabu abata sigalabu ore basawa puju amajulai sakian nanda olulai aji kami batu nene diarina barapi dalai ko namonyo bagai sambung mana onana putri tako bebasan ladani kami batu sendang bagi lain di mumpung asamu di mumpung asamu kini oi delatipu pulunan masonyo akan menyambut gayu kaman jawab ladenyo tanyo dari sini rekan kami nantakan ita karena juo riki nallati ati nantakelam kelang nallati mato Bapak duri di dalam
lan niyo de sudaro Pagkaronan niyo la de nyo diri Nantakinan ko lanan la pareso ditantang ay matapati Nantakinan ko lan de nyo tanyo para puyo de nanyo de banyak anyo Sabat diri laki tunang ko ay antangan niyo ay de koci antangan niyo kodo Yakunan batala de hikmah nyo Kabatang ni tubuh laki tunang ko itu nama rusuyo nama namanya ma'adi kiru-kiru Mintangan niyula katarangan Satunan niyula kesatunya ini yang balaga Cok. Manuri nani oi pengajian Nani oi martabat di Kana doai kuju de banyak Dampak. martabat jadi nan para tamu Nana pernah modal wasi'ah Nan dikatakan darul dewasi'ah Kampung lapang yo aratiyo Ma'ana kampung yo denan lapang Sabah jorilah di dalam dado Apapun cobaan yo nana datang Kita tarimu jo lapang dado Ya itu dapatul parian Oi kudonya tangkas Nan dikatakan kudo yang tangkas Amang soleh sama tuhan